Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 8. Adda kay idi itisip nget, ngamgapo ta nagbalin kayon at tao ti Apo, adda kayon itilawag. Isot gapo na amasapol nga agbiag kayo akas tattao, anarwam nga agtaeng itilawag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Agsapan jay may, bumangon ka ditan, tagawid kan, at dapay trabahom ita. Anay ko, nagsakit ti ulo ka, tatang. Nahang-over ka ah. Unay kamat ngamin aya, kanayon ka anabartag. Anya aya ti malalam iti arak. Pangikat lang iti stress, tatang. Sumardeng ka man. Stress asasawam. Anya ko mati paka-stress ngay. Ni bakit ko ah? Parikot ko talaga ni bakit ko, tatang. Makauma. Ungat nga ungat. Kasano asaan nga agunget. Kat kanayon kamat anabartag. Ibabain nakpay iti kaduan ti tao. Pangurin nakpay. Naure ado ti makakitkita. Anak ko, pag nakmam kumaday ta. Halakit din, agawid kan, tadapay trabaho. Simangpat ka pala, di ka pala nagnaed iti balay ni tatang mo? Hindi ka man ungat nga ungat, bakit? Ala, tagar mo Sara kon, tayo nakagtrabahon. Nangalaam iti pinaginomyo? Inutang mo manan iti store ni Remy? Wen, maminsan lang mat. Anya maminsan? Ay na Jimmy, no kastam laang talaga nga isinakan. Anya ka matin, bakit? Si naman ang tibagpagamon. Ay talaga, no maumaak iti aramid mo, sumi na akon at talaga. Umay ka paniguan iti pansit kan adobo. Ado na ito'y, gaputado ti lutok, ikan kamatan. Idisukon iti lamiseta yo dito paraangan yo. Agyaman hak, madam. Ay na, nagsaya at kagayam akaruba. Uray kabarbaro kayo lang dito lugar mi. Ngem, agpadigokan. Wen kasta ti agkakabsat iti apo. Share, ako nada. Ma'am, kukwayo ka di day takabarbaro abalay? Wano, caretaker kayo laang. Kukwami. Aya? Anyay tayon, tinagan mo, balasang ko? Nora, madam? Syakmat ni Brenda. Awagan naklatan iti Nana Brenda. Ay na, madam. Nagbak nang kayo. Naaladan tabalay yo. Kan adapay gate yo. Wen, 2 bulan min nga agnanaud dita. Kat dagiti anak mi, addada ijay Amerika. Kasta ka di, madam? Wen, balasang ko. Sige Umay kuntula taalaan dagiti malukong. Sige, nana. Kat agyaman akmanen iti interview. Ay na, Nora. Adda manen nila kay mo ijay istor ni Remy. Makiin inumanen ijay. Talaga anatang kanti ulo na. Paiman? Nay, anya ti aramido manakaw. Inak uludan ayawid, nanang. No di na kaya ti agawid. Pang-upang urak manan. Sige, nanang. Tamapanak iti ayanda nga agiinom. Atay tani bakit mo? Nakaigamit ti pangor. Sige, agiinom tayo lang. Jimmy! Sige lang. Salpag ka? Agin inom ka manan? Anay ko. Ay, ti abagak. Abay pinangornak. Ala, awid! Awid!
Agawid ka, pare! Sige, sige. Intan, bakit? Anay ko! Anay ko! Huston, bakit? Anay ko! Oh, Huston! Imbes nga agawid ka, tatulungan na iti trabaho dito'y balay. Gaputan na bambanog ak una yan, anapan na kilabada. Ang amita, adda ka la ije, amakin inom! Inawis dak nga rod, mate. Ikan ka pa itigon daway mo nga agbalbaliw. Ngam no ulit ang pa'y timapan makiin inom. Talaga makamukan iti biyag mo! Anya nga rod di kayat mo? Tenglam ti oras ko? Ti kayat ko, Jimmy, no kasta nga gapo kay ti trabahom, saan kan adumagas ang makiinom pa'y? Agawid ka, katulungan nak dito balay. Pag tinulungan ta ti trabaho, gapot agpadpada tamot ang mabambanog. Sika nga rod ti babae. Di sikat yung trabaho dito'y balay. Ha! Rason laday ta ti sadot akasken ka. Ay! Ay na, pada sampay ti mapan makiinom si ko, Jimmy, ah! Takitaam na niya ti mapasamak kan ka! Ay na, Jimmy, manukang ko aya. Sana gapo ta anak ko ni Nora, kat ison ti kanunungak. Nga makitkitak mo't nga mintirigat na baraw. Kanayon amapan makilablabada. Wano saan, mapan makipurtiya ijay garden. Kat siyak ti agaw awer kadagiti dua nga anak yaw. Nanang. Awan pa isweldo. Ngam sa anak nga agrekreklamaw. Taapok lakat nga rod ida. Uray igatangan dakla kumamat iti asukar wano asen. Ang amawan pa'y. Nupay kasta, agaw awirak lata iti anak yaw. Gapo tama siya nakadakwada. Nanang. Ngam nukit kita ti jarmo. Maupayak. Ngamin day talaarak ti pag-alistuam. Imbes nga igatang mo iti tinapay dagiti anak yaw. Agam igatang mo mat iti arak. Liw-liwak lang ti arak, nanang. Ay na, Jimmy. Baliwam ti kastang aramid mo. Tapno naragsak ti pamilyayo. Inaaya banda kami kano, madam, sir. Adda ka di ibagayo? Nora. Anya itayan tinagan mo, Barok? Jimmy, sir. Amom ka diti ag-drive? Amo na, sir. Ngam gapo iti kinabartak na ibang gana tay jeep nga iman maneho na. Iso aday ta, saan dan atalkan pa'y. Kat mapanlatan makikarkarpentero. Kayat mo ka diti ag-drive? Agbalin ka a family driver mi. Ay na, sir. Saanan? Amangan no ibang gana ti kotseyo. Ti asawa, ti pagdamdamagak. Saan asi ka? Uwen, sir. Kayat ko ti ag-drive. Nukasta, umay ka dito'y bala intun parbangon. Tas ika anti mangimaneho kanyak. Lakaya kon. Kat masapul nga adda driver ko. Pagyamanan ta, tadapay kayat nati mangalakan kakas driver. Nalaingak ngamin, bakit? Nalaing nga uminom iti arak, ah? Na? Iso ti amok. Hoy, Jimmy, pangaasim tadi mo dadaulan ti panagtalak ni Sir Drigo kan ka. Ag-drive ka, anasayaat. Hindi ka agin inom no kastang ag-drive ka. Ariglado, bakit? Sige, ag-drive ka lang ta, Jimmy. Uwen, sir. Agyaman ak iti panagtalag yu kanyak. Basta agtalinaad ka lang ta anasaya at a-driver mi, awan ti parikot. Uwen, sir. Ala, ag-drive ka. Dumagas tayo dyan simbaan. Simbaan? Wan, inta pa'y agkararag. Sakbay nga ituloy ta, ti biyahe ta. Sige, Jimmy. Agparintumang ta. Ay, sa anak nga kararag, sir. Si Kalangan. Agparintumang kalat ta. Uwen, sir. Ala,
Sika ti agkararag, Jimmy. Agyaman ka iti kinaimbag na iti biyag tayo. Kat idawdawat mo at hulungan na ka nga agbalbaliw. Kastametten at tarabayin na takuma iti biyahe ta. Sir, Sige, Jimmy. Agkararag ka. Naawatam ka di matlaeng dagiti imbinglay ko kan ka, Nora. When, madam? Amom, nuliklikam ti kanayon nga agpungtot. Saan ka adaras abumaket? Saan nga agkurat-rat adagos ti kudil mo? Ubing kapay, ngam bakbakatanan ti rupam. Kasta ka di, madam? Wen, Nora. Uray agsarming ka, takita tarupam. Iso anasaysaya at nulikli ka munti ka na yun nga agungat. Nakita ka pa'y nga ron iti na minsan, asinapsaplit mo ti asawam iti kawayan. Ang maawatan ka. Iso nga ita, nasaysaya at no agbalbaliw kayo nga agasawa. Agbalin ka anasaya at ken manang ipatag nga asawa. Kat kastamet ti asawam ken ka. Iti kasta naragsak ti pamilyayo. Madam? Kat babaan dayta iti panagpamatiyo iti Diyos. Kinapudno na. Saan kami makimismisa, madam? Nora, masapol aditay liwayan ti agdengeg iti sasao ti Diyos. Tadayta ti mangigiya kada tayo iti biag. No agtungpal tayo iti pagayatan na, datayo matlaeng ti maisagon. Adda ka met abalayan, anya ti gagaram. Umay kayo lasarong karan. Damag ko nga main nga inaladay tabak ng adon ni Jimmy kas driver na. Wen, abalayan. Apay nga intulok mo nga ay abalayan. Katambong matalanggong dayjay a Jimmy. Mangibabain. Sapay kumatag balbaliwen. Sayang met no paluspusan na ti trabaho na. Sapay saan anaimot dagijay abaknang. Aya. Nakasaysaya at da. Jay dun niya, kanayon na apadigwan ni Nora. Kano anyala di tanti mait-itad na. Kawas ti ubing, kanda dumapay. Kanayon na pa'y akasabaan ni Nora iti sasao ti Diyos. Kasta. Kat makitak mo't nga epektibo. Gaputamayat mo't ti panagsasao ni Nora. Saanan akanayon nga agung ungad. Sige, mabalin mo ti agawid, Jimmy. Iyawid mo dagita ginatang ta pasalubong mo iti pamilya. agyaman ak unay, sir. Naimbag kayo unay. Naimbag ti Diyos kada kami a pamilya. Isu nga ibinglay mimit dayta a kinaimbag na. Sir? Isu ako mamang ka a kanayon iti Diyos, Jimmy. Kat saan mo aliplipatan ti kanayon nga agyaman kan kuana. Wen, sir. Liklikam kuman ti kanayon nga agbarteg. Tamakadadaal dayta iti salunat mo. No madadaal ti salunat mo, mabalin nga umababa ti biyag mo. Tas ikamot laeng ti mismo amang dadadaal. Kat no ay wanam ti salunat mo, kayat na asawen, nasalunat ka. Kat mailiklik ka iti anyaman a sakit. Sir? Kat ti pagsayaatan na payday ta, makalangan mo mat ti pamilyam, iti naunday a panawad.
Nasayaat mo ta nakadigos kan, Jimmy. Nakababain numala daw ka asumrag iti trabahom. Kababain kada tatadrigo. Awan nga rod. Nagsaya at tagayam nga gasawaan niya. Katuan. Iso asaya atem ti trabahom Di mo ibang bangga ti lugan da. Tani, kastam matabartek. Saanen. Kandi ka nagsawi iti kasta. Tay kagumaa akong ti agbalbaliw. Takababain ka dagiti bus ko abaknang. Ado ti pamagbagada kanyak. Nasaya at ano denggam ida. Tano siya, hindi nakmat dengdenggan. Isungarod ngagbalbaliw akon. When nagmayat adeng ganday ta nga imbagam. Nagbalbaliw ta na dwa, bakit? Baliwam mo ti panagnyungiwat mo. Anya? Baliwam mo ti kanayon mo a panagungungat. Tapod numet akababain ka dagiti kaaruba. Abalayan, manumeten abulan ti panagpaay ni Jimay kas driver da Don Rigaw. Wen, apalayan. Kat pagyamanan tayo. Tatalaga nga impasnek ni Jimmy ti trabaho na. Kat dayjay, saanan nga agbarbarta. Wan nga raud, ba nag-apakaragsak unay. Kan uray ni Nura, jak meten maranaan nga agung ungat no kasta mapanang ijay balayda. Narespeto itan, kan pagkapyan nakpay. Saan akas iday anak kami suaut tunggal mapanak ijay balayda. Kan ilamang napay ti kapay kan asukar. Aya, Wan mahal. ay na, nagbalbaliw dan abalayan. Iso asika, agbalbaliw kameten. Ing kameten makimisa. Takas ta itan ter aramidan da Jimmy. Agkukuyog da amapan makimisa tunggal Domingo. Abalayan, saan la asyak ti agbalbaliw Uray si kamot, agbalbaliw kamot. Katuan mo't nga men. Si kaati saan pa'y nagbalbaliw. Tadi ka pa'y makita apulos ijay simbaan no inak makimisa. Ala, agkuyog ta amapan makimisa inton Domingaw, abalayan. Kayat mau? Anya? Wen abalayan. Agkuyog taman amapan makimisa. Lakay, kumusta nga iti biyahe o kan ni boss mo? Nasayaat mat bakit? Awan ti makunak ni Bus Drigo? Agyaman ak iti Diyos, bakit? Tanagbalin abos ko ni Sir Drigo. Ngamin, naparabor abos. Sa anak nga agbisin iti biyahe. Tapakanin nak no mabisinak. Kan, itad na adagos ti sweldom. Agyaman ak iti Diyos, bakit? Ta saan tayo itan nga agbisin? Dakkal pagyamanak iti Diyos. Tanagbalbaliw kan, lakay. Uray si kamay. Nagbalbaliw ka matan, bakit? Ewan Tahusto ni Madam Brenda. Nasken nga agbalbaliw tan. Ta para met lang iti pagsayaatan ta. Kan, pagsayaatan ti pamilya ta. Wen, bakit? Madaydayaw ti Diyos. Wen lakay, madaydayaw ti Diyos. Intay baliwan ti mading aramid ken ugali tayo tapno naragsak ti biag tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Baglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.